Una de las cosas más sorprendentes de esta área de conservación regional de Carpish es que ha tenido que esperar más de 20 años para ver la luz, ¿no? Yo creo que es muy importante y muy loable el esfuerzo que la sociedad ha hecho para mantenerse permanentemente en esta idea y finalmente ahora, después de casi 20 años, lograr el objetivo de tener un área de conservación regional. Y creo que esa es una demostración también de que como gobierno no hemos entrado al gobierno para dejar las cosas como están, sino las cosas que encontramos y podemos ayudar a resolver, las estamos resolviendo. Gobierno del Perú. El Perú primero.